Chakma, tareyo tumi para no sinon para hono manuj nei oi. Te bhaiya, ju, tui ebarot de hoibar ecchos idu? Mui ekbaro no ejong. Ajole ama hai hure je dok dol dol jaga agede, muiyo mane iyeni adventurous, iyeni amar iye sanage goroj age. Guys. Te tui huttun bhaiya? Mui Munuttun. Te tui ebarot de hoibar ecchos idu? Mui first time elunge ecche. Mane te henjan onek lage? Gom lager, onek gom lager. Pibir pibir boyer, emon hi hom ama এ ভাই, ও ধীরে ধীরে যাও। Te ami ette ette longi longi ekke iyan ole Kasmai. Iyan ole ekkan gorot longi longi. Te ami Suan bike-ko ecche iyot. Te indi Isaac, Santosh. He? Thak, thak. Mui kai na kai. Hello guys. Te tui huttun bhaiya? Mui Munuttun. Te tui ebarot de hoibar ecchos idu? Mui first time elunge ecche. Mane te henjan onek lage? Gom lager, onek gom lager. Pibir pibir boyer. Emon hi hom ama Biju, ei hi honne Fagunwa bagan bejottun bej hebar mone hole ekbar eccho iyot visit gocchogi. Really hongor, tumi onek enjoy guriba. Thik age. Honodin mane unsatisfy no oba, puro fully satisfied jagan, place-an. Tumi muro muri sei paror, indi ai, igun hi aro homola gaj nai? Igun homola gaj. Wah, homola gaj. Igun ole homola gaj. Bek hiju age. Igun mane tara lageyon sesna gaj. Aro ei puro ekdom mane jagani dol. Mui ebarotte mane first time ecchonge. Te iyot tumi aro ekko degor, ibe ole Dangu Hiramoi Chakma. Tareyo tumi para no sinon para hono manuj nei oi. Te bhaiya, ju, tui ebarot de hoibar ecchos idu? Mui ekbaro no ejong. Ajole ama hai hure je dok dol dol jaga agede, muiyo mane iyeni adventurous, iyeni amar iye sanage goroj age, jiguni jiguni ago, Jumpui ami bana nang pede Jumpui. Jumpuiyottun onek bojoman bojoman dol, iyan ole Sagantang mo pijedi ittu, ei mununo obola Sagantang munno age. Te Sagantang munnoyo dol, ei adamano dol, tumi so. Ei soragan olode mujungedi jiyen degor siyen olode Malido sora hoi ami. Raj do Malido egottor oine oi bor Munugangot pore, Munugang sorat pore goi de ai. Te ei mon muro, sere ama Changma jat bhei bonni tara jum habi habi han. Ebare ei homola gaj degongor iyot. Abada guri bojoman dol lakke homola gajchun. Te homola gaj do ami bana hoide iye Jumpui munot homola bana sidu noi, idu Sagantang munot do bojan dol mane orange iye production gom oide ai idu. Homola production idu je gom oide ai, folon gom oide ai. Jai hok, muiyo do mane ebarot muiyo first time ecchong. Climate-tani hub dol, mane dol lage oi. Asole iye, ami do tolotte noi, muno tolat. Jedok muno ugure udibong, sedok bej mane iye oi. Weather-an mane cool oi jai udi ai. Jen gele barot Jumpui munot jeinei je sidu jut jut boyer aba, mane goroman settoman feel no oide ai. Te ei jaganiyo sedokke, jedok muno ugure udibonge ami, sedok mane oi cool weather aide. Settoman gorom feel no oide ai. Juniyo toledi 35 above soler amar, heat wave soler idu. Te edekke muno ugure iyettun bajibar ole muno ugure edekke dol jagat ebade. Mane enjoy-o pela, mane time-ano hadilo, ei sedokke nai. Oh, thik age. Mane iye gore, te iyot mane bara bane. Mane ei dingi bot. Ibe edik guri bara bane te. Te mui tomare degem. Hi bara hingiri banon. Ei je gacchut agede, iyot huddun. Tar pore unni edekkiri udibo guri ai. Udi udai, te edekkiri alge iyore tong guri dunne ai ugure. Edekkiri bara banon te. Ama Chakma edekkiri bhat rani, edekkiri mane dan bara baneyon ai, mane sol oi ai. Te sekke te mane jare jore te bhat ranonne ai. Ibe ole dingi oi, mane dingi honne oi ibe. Ekke jebong aro amar je somaj, song somaj age, mane tara sutto, tara ole ei tong goranot utton noi, ami ekke mane tong goranot udibongoi. Ei, tumi degor ibe ole goro malikko. Ta gorano hub ekdom mane dol, poriskar porisonno oi. Hintu pibir pibir hoi boyer. Mane tongor oi, piririt boyer eje, hub gom lager oi. Ta goran ene hub poriskar, te uguredi degong mane tinan solar loi, te seran solar loi, te sombhoboto mane iyeni charge targe gore oi. Te edara ekki mane jiradon. Aba hadon ne. Muno aba hadon ne. Ei, Buddha ecche di. Buddha ecche di. Aba Buddha Buddha ecche di. Ecche bhaiya. Hakon.